Tere, hea köögisõber, mina olen Arvo Kassin. Täna ma tahan teha klimbisuppi lihaleemega. Lihaleeme ma sain kahest kanajalast. Ma keetsin puljongi, siin on 1,2 liitrit puljongit. Kanajala võtsin välja, puhastasin liha kontide küljest ära, see on mu siin. Siin on pandud mul valmis 5 kartulit, võib ka natuke vähem olla. Ja siis 2 sibulat on võetud mul 3 porgandit. Nende sibula ja porgandi praadimiseks on võetud 20 grammi võid. Klimpide jaoks on kuskil 180 kuni 200 milliliitrit puljongit, seda sama kanapuljongit. Siis on 30 grammi võid võetud ja 180 kuni 200 grammi kuskil on jahu, soola juurde ja 1 muna. Ja siis niimoodi selle puljongi panen ma potti, panen ajanda soojaks, panen talle või juurde, võin ka panna tirsuke soola ja siis ma segan, kui ta on kuumale puljongile, siis ma segan selle jahu sisse, segan segamini korralikult ja hiljem ma kloppin muna lahti ja lisan selle, kui on see tainas jahtunud kuskil 70 graadini, et ta ei oleks tuline. Ja siis ma segan talle lahti klopitud muna juurde. Ja siis on mul see, et klimbid aines ka olemas. Nii, nüüd ma valmistan ette, et puhastan kartulid ära, porgandi hakkan praadima pannil. Ja siis läheb suppi tegemiseks. Tead on. Panen koti tulele. Siia puljok sisse, et ta oleks kuum. Ilmselt tuleb mingisugune vist nagu keedulainna moodi. Ja siia ma panen selle võiduki. Ja panen ka natukene soola. Nüüd siis ootame, millal ta läheb see puljong keema. Ja siis panen talle juurde selle jahu ja segan. Siis jahtub ta natuke maha ja lisan lahti klopitud muna. Muna võin ka lahti klopida juba. Panen siia juurde, segan seda jahu. Käega ei saa ka. Nüüd ma näete laua peal selle taina. Töötlen ta. Ta ei hakka, mul kätte külge ei hakka. Lava külge. Nüüd ta jahtub maha. Ja tegelikult ta ei olegi nii tuline enam, kui käsi kannatab juba 50 graadi. Nii, ja nüüd peaksime selle lahti klopitud muna siia sisse saama. Siia sisse võib-olla. Siis on parem.
hakkeldan sibula, mis läheb raadimisele. Siis nüüd peenestada see porgand. Porgandi ma peenestan parajast pikkust, et ta saaks supi sisse panna, mida küll on. Ja siis ma lõikan sellised liistakud. Panen ka juba tulele. Nüüd on uuesti kuumenetta. Thank you.
saan ka porgandi panna juurde. Kartula. Kuulikuteksi. Thank you.
tahame, et oleks siin hautada rohkem neid organeid enne, siis me võime panna siia isegi natukene seda kunagid. Nüüd ta enam ei kruunist ja nüüd ta hakkab auduma. Ja kui see kuja on nüüd keeb ära, siis me paneme uuesti jälle juurde. Aga nüüd ta enam ei kruunistu. Sest mulle meeldiks ka, kui ma supisest leian sibula. Nüüd porgat on paras juba haudunud. Ma toon selle poti sinne tegemale siia kuljakuga ja panen selle siia sisse, kuljakisse. Ma teeb selle kuljaki sees ja võin isegi seda panni lõputada selle kuljakiga. See panni pesu vesi on ainult teha. Maitsestab veel rohkem seda suppi. Nii. Ja siia paneme sisse ka selle kartuli. Ja vastavalt, kui me tahame vedelemat suppi, siis me paneme veel, keedame talle vett juurde. Teekannus, kui me näeme, et liiga paks on, et ei ole limpidel ruumi. Nii, kaane peale panna ja keeta rahulikult lehmeks. Maitserohelisema pesin ära ja kuivatsin paperiga. Ta kuivaks, nüüd ta ei hakka siia lõike lauale kinni. Ja siis ma võtan need peterselli teadmised osad, mis on vähemad ja need tuleb panna supi sisse keetmise ajal. Kui see kord ei lähe, siis vähemalt järgmine kord läheb jämedad osad. Ja hakkin selle peeneks. Valvides siis sisse. Nii. Nüüd siis ootame, millal saab kartul pehmeks. Supp nüüd keeb isegi natuke tugevalt, aga kartul on pehme. Ma panin talle soola, maitsetasin soolaga. Panin talle lisa vett, keetsin kannuga, sest ta oli liiga paks. Ja nüüd on siis aeg panna talle limpe. Võtan siis teelusikaga, teen teelusika märjaks ja võtan siis mingisuguse suurim limpe ei tahaks võtta. Et need klimbid ei oleks liiga lusikaga võttes piklikult, ma olen teinud ka sõrmed nüüd märjaks. Ja selle lusika pealt nagu teen selle nagu frikadeeli väikse. Ja siis lasen sisse. Sest muidu ta on kuidagi nagu piklik, et tahaks nagu oleks kompaktsem lusika, parem suhu torgata. Näete, muidu ta on selle piklik. Aga nüüd ma märja käe peal natukene nagu kuumale. Ja siis lasen sisse. Ja hakkabki mul lõpule saama see. Kui ta oleks võibolla vedelanud ainas, siis ei saaks võibolla nii teha. Annette, nii ma saan.
ja siin viimased paar tükki veel. Nüüd nad kerkivad vee pinnale, vedeliku pinnale. Mõned minutid veel ja siis vaatame, maitsestame veel maitsainetega peterselli. Mul on kuivatatud peterselli olemas. Kes mis tahab panna juurde. Ja minul on siis nüüd kõik loetud need. Lugeme leksassinid, ma ei oska ütelda, mitu tükki sai. Nii, ja nüüd võib vaikselt ka segada isegi. Aga nad tulevad kõik vee pinnale siia, vedeliku pinnale. Ma võin nüüd panna natukene talle kuivatatud peterselli. Siis see oli till. Siit saame kuivatatud peterselli. Ja muidugi selle maitse rohelise selle, mis ma enne hakkisin, selle panen ka. Siit ei tulegi kaane vahel, siit tuleb kaan maha keerata. Alt nüüd saab kätte. Segame ja vaatame. Pipart võib natuke panna juurde. Ma olen kindel. Aukudest ei tule. Nii. Pipart ka. Segame segamine ja vaatame, mis tast siis sai nüüd. Klipid on tõusnud pinnale. Peakski nagu supp valmis olema, kui sool nüüd paras on. Päris maitsev. Supp on nüüd kausis mul, jäädisu. Kui meeldis video, pange like. Meeldib.